Welcome back my YouTube channel. Hambai Teusha Norobai kok sanani bagai ma phapi jauka. To kokhe tini kaisa samongo ongkho laimani. Ongkhote kaisa belai mutuman kha tini Norobai kok sanabo musungkha. To ani video no subscribe khaibari bagai hambai jotono no jara khai korok khainin tapok di tai belog sindi tai share khainabo tapok di tai tamnai comments khainabo tapok di like rabo tapok di to koka haise tini ang sanani bagai ma phakya abo ke belai jotoni bai kaisa good news hini mano lockdown no singjoton nogo asuk lajak kun musafon khaimania ayang yang thangmalaya hayada aboni bagai belai kaisa samung kaham abo ang agi bonorno saka step number 1 2 3 tabo 4 5 6 khajan thangai tongo ang jotoni bagai to tini o video ni bisingtui asa khayo srungmung mannai tei saibo mannai jotono no kai tini belai good news ke obono tabuk kotor network aro eba network industry o tongnai ro jara success person ro kaisa channel ni bisingtui interview najaknai just tiprasarok network ni somode kuno saimania network mane tamo buji haise ye tabo nintamo khai ke network khoroksani sajik bai kajingnani hingke abri ni bufa eba guardian eba tamne bono parents rok sungo tam khaiba salale ge network tam abo bujika mane saimania kintu ang kaisa video rekha 2020 ni pore hingka borok network sara kuno khainani thanglaga sa khayo tangai hingkai network emon ekta industry o jago bororo alka sangni selai ang alka sangra hamia kuno haya job ba kabangma hayada tamne bono private sector hindi government hindi ni tam hindi ang ke bono hamia sai samania phiaba kabangma samuni selai network industry abongkha horbaisa tangai oro kom সময় bai nung kujugo kaimano tei je jaga nung alka samung khaiye mungsase khainai hinke belai time nango haya ke wan songbang je thei thango kun musabone khaimani kintu neto industry o kisisa nang jorarama bai no nung o jaga ni life no senamai telangi mano haisi awri bagi tini angor sopajak naji angor no picture phungana obo sini city agartala oro kobangma dukandar tongo oro sengkaisa office ni bagi phaimani office nalana bagi phaimani belai no tamnai khasrango thajing samani ko obonang sarane musungo singtabo kaisa channel ni bisingtei neto industry wajara success mane no tubui singkaisa interview nanai asa khayo tabo o interview ni bisingtei jotono saimanai ki network industry o phaike bortamo
o jagao kom somai busi income khaiman o jagao bororo kusuko kaidaman ang next video no sanai o business network industry no haipano kabangma network industry tongo kintu nung bo network industry o nung kadalkha abasiko aboni bagai ang sarani musungo norok je kono network industry bai gadal de kintu obono saimandi je ang o samungo gadal khai eba o network o thangkai ang daktino somoi kombai ang gobang ko income khaimanai te ani life no ang snami tlang manai ani ko obono bekar asugi tongani ko gya okay asuk tona ko gya bekar hini bakha baina ahina tona ko gya haise buma buma rangri mani ka ahina tona ko gya haise nung hatani chaimaya bol phali chaimaya ahina tona ko gya musasuk din thane tongle na gya nung tam khlaima nunga bo chesta kai haise ang sanai je chugya saya hamine bag network hasiko faidi ang ron welcome khainai ang o video ni bisingti ang phone number nai norok nai tongdi ani channel no tebo kaham rok saiman nai ani kokhe sung ahaino tongna khogya network o phaine nini life no snam de hasiko ahino ta tong de haisi ahino tongnon sabor nai ba jespon khai de haisi joto samung nung khaimane atiya nung kaisa samto nung basi nadi nung business khaisana hankani tani puji kri nung chakiri khainang ring thani tamne bono qualification kri nung samutang jana nung nung dasrono ringya budalrono ringya nung tam khaisana sa hayada gobang ku borok no jara high quality lekha pora gobang khajak borok tini job yakri eba job khai tini o jaga samung khai kuti malik kha saimane nung bo ngani tongkha ngi mano haise phiaba ngi to ngi man abang just no kok samase the network thikai khaika hanke ngi bo mano haise apni bagai norona ang belai hambai ani video nai tongdi tebo nuk nai ang tebo video tamne start number 4 5 6 o make kabama video stamui tongo norok ni biskang tubi tongo norok nai tongdi tini sung o jaga kabama jaga gur laikya thang laikya him laikya sung saiman ka sung tabu kabang ma network karbai malai tongo sung kok salai tongo network mane tamo network means tamo abo borok turuk ke saimanan thaga tongka haisi anu bagino next ni future kaham kereng ke sung thana bagi hinkele angle sana musungo network no kase lama haisi network industry o jotono faidi palke samu khailai nai milai nai sung jotono ranganang nai kaham ko tongnai sini tiprasa area eba tiprasa sini tipra no sing change khenai network bai faidi sung jotono no lamsogo belai hambai ani video nai togoni bagai wish you all